Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu languages.lu. Ech war Marischall vu Frankreich. Ech schon am Optrag vum franzésche Kinig Louis XIV Festunge gebaut. Ech schon den 28. April 1684 d'Festung Lëtzebuerg mam Maréchal de Créqui 3 Méint lang belagert. Mir hatte fir dës Belagerung 3500 Mann Infanterie, 5880 Mann Kavallerie, 300 Kadetten an 200 Kanonen. Mir hunn 36.400 Schëss op d'Festung Lëtzebuerg ofginn. 3100 Soldaten sinn an der Festung gefall. Mir hatte bal all Häuser an der Stadt zersteiert. Et blouwen danach 13 Stoen. Mir hunn duernot d'Festung erëm opgebaut. Sie gouf eng vun de gréissten an Europa. Ech schon ongeféier 50 Festungen an Europa gebaut. Ech sinn 1707 gestuerwen. Ech heechen Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu languages.lu.